Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Ing, Toing. Lah, ngapa sih, Wer? Sekali juga gue denger, Wer. Kawat, Ing, kawat. Kawat besi, Wer. Itu, Ing, gawat, Ing. Gawat ngapa sih? Pelan-pelan gak mau ngomongnya? Tarik napas dulu. Kagak mau copot tuh bool. Sorry, Ing, abis ah, gawat banget ini. Iya, gawat ngapa sih, Wer? Pokoknya gawat udah, Ing. Jadi dah gue jadi lagi nih, mah. Ya dah, ampun. Anu, Ing, amang lu ama amang-amang. Maksudnya amang lu ama amang gua berantem, Ing. Tadi gue lihat udah main bubut-bubutan rambut, Ing. Buset, kayak wadon. Berantem ngapa dia, Wer? Gak tau gua, pokoknya serem dah. Soalnya mamang lu jerit-jeritan, Ing. Lah bener kayak wadon jerit-jeritan. Udah ya kita paranin. Kita cari tahu masalahnya. Apa-apaan lu? Gua yang punya ide duluan. Lah, yang minta kan gua. Lah, yang punya model sama HP kan gua. Lah, kagak bisa begitu, Goden. Kagak bisa begitu, gimana sih, Tolai? Pokoknya gua duluan yang masang. Lah, lu berani sama gua? Lu kagak tahu gua siapa? Nih, gua yang bacok orang kagak pakai tangan. Ya ilah, pakai ngagul tibang begitu doang. Nih, gua yang ditusuk kagak tembus-tembus, biasa aja gua. Lah, lu berani sama gua? Lah, siapa yang berani? Siapa yang takut? Sini lu maju. Lah, gua pantang maju duluan. Lu aja sini maju. Lah, kagak ada sejarahnya gua maju duluan. Udah, sini lu kalau berani. Lah, lu sini yang takutan. Lah udahlah pukul. Berantem dari tadi begitu-begitu doang. Lah, Toing bukan dipisahin, malah dia dua-duin. Pegang burung amang kalau berani. Biasar medet. Ini ada apa sih? Lagi pada berantem aja kayak bocah. Coba dong jelaskan. Jadi begini, Ing. Gua kan mau masang togel. Terus gue bingung angkanya berapa yang mau gue pasangin. Terus gue nyuruh mamang lu nanya orang gila. Pas dikasih nomornya, gue gak dikasih tahu, Ing. Lah, lu nyuruh doang, kagak mau usaha. Lah, gue yang ngiter nyari-nyari orang gila kayak orang gila. Masa dengan mudahnya lu minta nomornya? Oh, tidak bisa, Joni. Lah iya, Mang. Jangan dikasih tahu lah. Kan lu yang usaha. Lah, lu begitu, Ing. Jangan mentang-mentang mamang lu terus lu belain, Ing. Lah, lu marah, Wer? Lah, iyalah, masa gue diem aja mamang gue diberduain. Lah, lu berani sama gue, Wer? Lu gak tahu siapa gue? Nih, kenalin gue yang makan sambal gua yang kagak napas. Lah, siapa yang berani? Siapa yang takut? Sombong amat tibang makan sambal kagak napas. Gua nih, makan sagon kagak minum, biasa aja. Lu jangan banyak omong lu, bibir demek. Lah, lu yang ngomong mulu, gigi metik. Sini lu maju. Lah, lu yang maju. Lah, ngapa jadi dia yang pada ribut? Lah, iya ya. Udah yuk kita tinggal. Jangan lama-lama di sini. Gua takut ditipu sama Toing ntar. Ayo udah, kita pasangin berdua nomornya. Ada goceng ya. Nanti aja kita kena jadi orang kaya. Aduh, bibir gua diinjek. Lah, lu beraninya lu nyikut gigi gua. Bibir gua ding. Nih, rasa nih ketek gua nih. Josen, gua lu pegang ini. Buset dah, pantesan daki mulu.